ngokuphilisa uxolelana Khumbul'ekhaya Khumbul'ekhaya Khumbul'ekhaya. Sesifika emaphethelweni enyanga yentsha mbukeli, angethemba ukuthi uthathe lelithuba ukuzinza ngokubaluleka kwalenyanga emlandweni wethu ukuze lokho intsha eyanikela ngako kungabi yizeleze. Ngingu-Andile Khailisiwe kanti nanka amazwibela endaba esikuphathele zona kusihlwa. Andikwazi mntanami, andikwazi. Motho e mone mone diphoso tsa lefatsheng. A ke go jwetse. Ke kopa go jwetsa. Re a ba baholo. Nna a ke na solution wa ye nka ikukang ke le mong. Re lo kopana le ba baholo ha mo leviso ngwana hawa. A utlo. Ya o wa dumela. Makatso Miko unesifiso sokuphinda hlangane nomndeni wakhe ahlukana nawo kudala. Ake sihlangane naye simbone bekudaba lwakhe kabanzi. Amagama amabini la sekwendeni nothusile followed nelinya Dimakazo. Ndibhalele kwa Khumbul'ekhaya ndifuna uba ndibazi apha abahlala khona. Manini noSelina ifamily nabantwana uPhuleni omnye ke ngixoxa andimazi samazi ke ngokulomncinci andibashiye eVirginia eCangwenantsika andibashiye ngaphakathi eMilodi emaplastini ndikhule kulomama ndikhule kumama omncinci ndikhulele kwamama omncinci apha ndikhulele khona so angihlala kabuhlungu nalapha kwamama omncinci sengithi bakalo bengihlala utata wayethatha umama omncinci yaqonda wayethatha umama omncinci utata so ke angihleli kabuhlungu abantwana bakhe bengandifuni kulo mzi ndabona ukuba ke ngoku mandizinike ithafa ndihambe. Ndathathwa ngumyeni waseHershel. Lo myeni ke ngoku asadibana ke. Akaba ke ngoku unomntu wakhe yabona. Ndathatha umntana. Wayeseke ndiyaqonda uba wayesengakanana lo mntana, intombazana. Noko ndamthatha ke ndamse ekhaya eVirginia. NdamseVirginia ke ndamshiya kwalapha kulo mama omncinci. Ndahamba ke ngoku ndeza ngapha eTranskei ndizifunela imisebenzi. Hayi andizimisela ubuya ntokana impazamo futhi. Ndiyabacinga kaloku nam. Ndicinga ifamily le yam. Nabantwana abo. Ndithi nam ndiyabona uba nam ndabalahla. Kungona ndiyibonayo ngondiphaphamayo. Ndibona uba abantwana bam ndibalahlile. Andiziva kamnandi, andilali kamnandi. Inoba ngabo bayandifuna mhlambi. Ndona bandazi apha ndikhoyo. Indlela endihambileyo. Ayilunganga. Indlela endihambileyo akange ibe ntle kum. Ndima nokuzisola. Ngoku ndizawuthatha eli hambo. Ndicela ukuba makukhanye. Andikhanyisele. Iingilosi zabaprofita zindikhanyisele. Ingilosi kababa uGqopho indikhanyisele. Endleleni ngizayithatha. Sisuke ecala eEastern Cape nomama uDimakatso
silibhekise eButhabelo eFree State ukuyofuna izingane zakhe. Ndingumama orayithi futhi mna. Umthetho wam. Ndingumama orayithi nje. Kodwa ke ndiphazamile loo nto uba ndibashiye abantwana eVirginia. Funeka ndibakokose abantwana. Leba ke tsamaya tjena ke hamba nje. Ndicinga neli hambo ndilithathileyo ndilithandazela ndizawuphuma athi Thixo ndinika amandla ndibabona aba bantu ndiya kubo. Melas, mama, atla kantle. Nake batla puleng. Lem manini paro nansi Selina parotwa. Haji mutsebi ke thank you. Thank you. Pulema. Pulemonzo. Pulemonzo. Nalwa go zibabwa ba khale ke tsamaile. Khalo tsamaile o ile kae mama? Nna kile tsamaile fela yang a ke nna dula anyeo mama mncinci. Mama mncinci o ke ma? Mama mncinci utata wayethatha mama mncinci. Ubani mama? Ndiyona ke ngonda ndilibela ifani yakhe. Yabo. Ndibela ifani yakhe ba kudala ndihambile ngihlala eTranskei. Oh. Ka lebitso wena ma? Maki. Ke nna mama Puleng ke. Ke yo Puleng. Ke ngwana wa ka ke Puleng ka nnete. Ho wena ka nnete. Nshebe hantle. Ke a bona mama. Ka mpona? Ka nnete ke a nya ka nnete. Khale ke tsamaile ngwaneso. Mama wa ne mo sile. Ngwana ha o e mong ke Viso. Wa bona he. Ke ne ke mo lebetse. Ke Viso. Mo sile le monyane o ditswe ke. Ngwanaka. Ntho engetsileng ba ke tle ho wena mona. Mpai wa mtseba. Mpai ke a mtseba. A ke re ke ana ngodisitse. Ke ana ngodisitse ke. Wa service ho ditswa ke. Ka tla Botshabelo mona ke nyetswe mona Botshabelo ke ha ka mo. Botshabelo? Mona.
ntate wa mona o hlokatse mara ya se ke dula le ntate mo ke dula ditlwana bana ba ka ba babedi ba nyetswe wa moshemane o teng ka tlong mama ke lebohile ho phela a ntse o phela ke a phela ngwaneso ha ona dipotso tse nka go botsang tsone ke tsa lefatshe e mong le mong a diphoso tsa hae lefatsheng Ndimohlaletsanga kwam mntana angizawubhubha ndendele enantsike ecala ngisecala apha ndendele khona ndendele kwafoloti emanuneni umbona ngizile njena ke ngiyabona impilo yam ayikho kuba kaloku ndicinga ngani mawuhole mama yehole Transkei viso a tlang ka moga ko hona Transkei o na le lapa Transkei ke nna fela dula mona Botshabelo ene nna moga ke na family ke tje da ke sokola ke itshokolela ke tla etsa jwang ngwanaka ga ke tsebe ebile nna ke nahanna ga o tla jena o tlela Safuthi ga ke tsebe ke tla nka etsa jwang ga ke tsebe ga ke na le tšhelete yona ya jena ba mone ke tla dula ga ke batle tšhelete ke batla bophelo ba gago fela ke phetho a tsaya mama ga o monate motho a sena batswadi ga o monate bophelong ke batla wena fela ke phetho ke batle tšhelete ya gago a ke dula le monna yona nna ke nyetswe ma o nyetswe ga o na bana le ena ga ke na bana le ena jwale mama o qenehetseng o qenehetseng o haile moholo ntse wa ka jwale he kgetho ke hao gona pakeng tsa hao le ntate o na o etsa jwang o tla baneng ba hao kapa o dula le ena kgetho ke hao mama na o monate o dula hole le ntho le ba leloko la hao ha o monate mama kgetho ke hao o fumana ntse re phela kgetho ke hao gona o etsa jwang a ke sile ntho tsa ka Pulelo sile ntho tsa ka diaparo tsa ka dikotlolo tsa ka mama o hole mo leng teng wa tseba no jone ko reketse kobo ke rekile kobo le tjale a tsona le kobo ka tlung ka le tjale andikwazi mntanam andikwazi ushiyeka ba kaloku nyhani into zami zininzi eziphayana and ndihlala naye nolo tata enzawuza kuwe ndiza kuza o kgatha ntate yane o feta gona bona ntate modimo ntho a entseng o entse gore o batlo go fumana ntse re phela le wena o ntse o phela ma o kgatha ntate yane o feta gona o bona ke se o etsetse letho go ba viso le ena wa o batla Virginia wa o batla ka o fela ba o batla mama ke bo sa re batla ha e benyane o rata ntate yane o feta bana ba gago kore dilemo tsena mama ena nkutlwisa bohloko o nhlokisitse botswadi ho wena mofuthu ha ke kena sekolo a ka tsamaya sekolo mama ke tsena o wane ke phetse ka thata bophelong ba ka ho fika ke ba mokana ke be ke fumana lenyalo le mama ne ke sa tlo bua mantswe a bohloko ho wena fela ntho e ke tsaya ke bua mantswe a bohloko ke taba go rata ntate ene re sa mo tsebeng ho feta rona mama wa ithabela ntho tsa kena sekolo mama wa mofuthu wa lerato mama wa mofuthu mama na o jwa tshebella nna ke jwa o fa motho mama mama shona na bana bao
Shona le bana ba hao. A ke re bona ba itse ke tla ke gotle bona mane mo ngetseng teng ba ke gotle O gotlele mama fumane bana ba o gotlele. O gotlele mama. O le mama mo nfo rona. Ha re ba rui re ba futsa. A go lo kgona ya mo. La ka hlokala mama o bete ka hlokala matsong a rona. Bona mama ya o jwa. Ba go bogata mo tlo feta bana ba hao. Bana o jwa. diaparo tsa ka di kwana ngwanese ngwanaka diaparo tsa ka kaofela di mane diaparo tsa ka Mama ke re tla go reka diphahlo. Ke re tla go reka diphahlo mama. ke di tlwaeletsana Mama. A ke re tla go reka diphahlo. Fiso teng ke na le bana. Ka bo sona la re tla o tloella fela. ga ke tsebe Ga ke ba ga o tloella fela ba nyane go sile. Ko jwetsitse ntho a pele ka re motho e mong le mona diphoso tsa lefatshe mama. A ke ko jwetse. Motho e mong le mona diphoso tsa lefatshe. Ha o ka batla go se ha wa re fa mofuthu. O tsama hape go tlele back morao mo go sa tsebeng. Bona ona go fumanetse bothateng bo jwang. Ha o thabe ha o fihlile pela rona. Nna ne ke le wena o tlamehile o thabe mama. No tlamehile o thabe bile no tlamehile ha go tlele back. No tlamehile ha go tlele back. Ke kopa hore ba se qetolena nna do phela lena hobane na re ba tloqhala palawa ha re tsena le kopane jwang a ke mande to dula lena ke fane a teng ke mang followed o chatile le o chatile jo mama o chata jwang le siko ba tseba nna mama bophelong ba ha se sa le nna ke hola ke ne ke itjetsitse ha ke sana mme ha ke sana motswadi le batho ba mona ba tseba ke sena mme ba tseba ke sena mme ha ke kgathetse mahla jwale nna ha ke tsebe na o tlotsa jwang mama ke holetse ke tlile Virginia ke tla botshabela ke nkwa ke malshwa ga tla mona botshabela ga dula DJ ke nyolosa ke theosa ho sena mo ke dulang teng hantle ne ke tla kopana le ntate wa mona ke tla anyala ka mo bolella tsa bophelo ba ka a ngata ntse ke le jwalo ke ga ke tsama sekolo ha ke etsa eng empa o la ngata ntse hoduma maemo a jwalo ke a sito ho bua ntho tse ngata mama ke a sito o ka bohloko na a ke tsebe na nka etsa jwang batho ba jwale ha o tsebe o ka etsa jwang mama kannete a ke tsebe ba ke sile monnane a le mong ya bona pelo ya ka ya ke yena o lokolotseng hore batle ke bone fela ka re nna ke a tsamaya le batla batho ba heso jwale ene ke na le bana jwale ke bana ba fumane ke kopa hore re tsamaye re kgutlile morao re Virginia ho lo kopana le bana ba baholo bo viswa le bo Ouma bo Mothibedi Mothibedi wa motse a se mo lebetse so mo lebetse tapole wa motse tapole ke a tseba a una sena letso ba bang ba hlokaetse ba bang ha o sana batho o setse Mothibedi le Ouma ha o sana batho ka ha montsho tu nna ke tseba ile montsho mama jwale ha ke tsebe he go re fela re lo etsa qeto kwa Virginia wa bona o ntse ba o emetse a batla nna ba ntse ba o emetse mama
ke kopa ho jwetsa re ha ba baholo nna ha ke na solution ya e nka ikukang ke le mong re lo kopana le ba baholo ha mo leviso ngwana hao a tlang ka moraka nna ha ile hantle takatso ya ka ne ke se batlo khutlele morao back ha ile hantle ne ke batlo tlo dula le nna a bona ke tsene ke tsa ntho tse ne ko ne ke batla ho bontsha hore ne ntse ko batla fela mara ke sa tsebe nna ke tla o fumana jwang Auto. Ya o. Wa dumela. Ya ke dumela. Yabona ke enye into endibethayo. Sezampahla ziphaya. Kha. Endibethayo. Ka di beke mama re tsamaya. Asa. Kuyacaca mbukela ukuthi uhambo lukaMama uDimakatso lisaqhubeka ngoba akakayitholi enye indodakazi yakhe uVuyiswa. Coco. Betul. Okay. Betul kan? Betul. Genda. Tu aja. Tunggu video jangan karena apa tekan kita lin set dulu kemana ya. Usmangaleng. Wanzim. Ke mang? Ke a tswa tla me se ke lebetse. O ma wa dithwele. Ha o ma. A ditho. Wa nkgono mphai. Oh. Ngwane wa mtseba. Yena. Vuyiswa. Hamze. Ke a no msiali 3 months open. Uya kae? Uya shopong a jere. O re ngwe. Tswekere ke nkgono a jere. Number 3 wa open. O tsamaya le ntate Khade ba jere. Ke ene ngwane eno he. Ya no msiana le 3 months. O pelo tsamaile nene. E Usmangaleng. O tsamaile ka 1975. Skalla man. Hello, quase. Skalla Vuyiswa man. Ngasho manje ngandikwazi kaloku bethu andinamama andisuyazi ayandikwazi hayi andikwazi futhi andikwazi umuntu onokwazi uthetha ngosisemna andikwazi andikwazi njengoba kuthiwa ndishiywe nenyanga ezintathu kawube nepicture nje umntana akho xa nomshiya nenyanga ezintathu uba awunasazela nakulaa ndawo uhlele kuyo uba ndishiye umntana oyintombazana yedwa sihambe zikhuliswe sebebadala hayi bhuti andikwazi senteni nabantwana abadala nabantwana abayi-8 kobhuko oyi-1 abantwana abaphila abayi-7 ndihlale e-Eastern Cape eNgcobo ndendele eNgcobo kubuhlungu hayi andazi hayi andikwazi hayi ngoba naye uthi akandazi ke ngoku andiyazi noba ndizawuphinda ndithi umama ngubani ngoba naye uthi xa ebuza uthi akandazi
Ndisendangayazi. Sendangayazi ngoba kaloku kubuhlungu uthi xa uxelelwa kuthiwa washiywa eneenyanga ezintathu ube ungayazi noba kwenzekani, noba umntu uyakuthuka athi le nto yashiywa eneenyanga ezintathu ingazi unina. Hayi, andikwazi. Xolo. Khona ngoku ndiyile. Ube ndiyamubuthile. Xolo. Kumele ukhala umntana. Xolo. Hawe mama. Salele. Wena usokolisa mama. No mama. Xolo ndihambile. Ubuyile usaphila uphi utata ulantu utata ukhathele. Abantwana badlwana abantwana. Nabantwana. Phaya lantu ke. Washiyo utata ukhathele wayondlela komnye futhi. Vela athi ecala. Uyabona uba kufishane nakho menqobo. Mna ndizazi ndingenamama. Nasecaweni njengoba ndiyinkokheli zasecaweni. Futhi ndivele ndibixelele nelutsha ndithi umntana ongena nina ongazalwanga okanye ongazange ambone uba ngakho mangalahli ithemba. Mna ecaweni ndiyabaxela uba ndikhule ndiyazi ndiphilela ubomi, kodwa ndiyamthanda uThixo ngoba wandibabala, wandinika abantwana, ndinika umyeni onethemba ukwazi uphatha nefemili yakhe, yandiphatha njengomntana wakhe. Awusimangale. Utsamaiswe ke ngaye. Bana ba ntshwara bohloko. Jwang. Hayi bana ba ntshwara bohloko mthabo. Wo bona gore bo ka sia bana a kere mme go e bokella madinye tsunyana tsa ona hammo. A kere nke o pepile ngwane wa habe o no yetsa o no baleya. Nje o nkile ngwanela at least eno na sa le moholunya. Nje o nkile ena o 3 months ke ga mo pepa wa baleya le ena he. How is your looks mangale? Hey jwalo. Hai jwalo. Ere go bolele Usimangale. Wa hopela la tsamaya. Dilemo. O tsamaya Usimanina ke. Pile ona le mokae. Ka o no so tlo maka Usimangale o le motho wa mo sorry wa re ke tshijwatso. Ha o tsamaya ha wa kore o e tlwaetse ntho na hore o sie bana. O la tsamaya wa tla le puleng e le baby nya. Wa fitla wa mosia wa tsamaya Usimanina. O tsamaile dilemo. Itse ha o khutla ne se ke le moholo Usimangale history ya o ke tseba ka fela itse ha o khutla nye puleng o nana le bo 10 years ha o khutla o bo khutla o pepile ngwane o di 3 days high bua le Usimangale ka ba re no sutlu o mafosi o di 3 days mme ka o Roma chisanyama o santse itse ba chisanyama ke kana go ntse tsamaya le ntate Khadebe ntate ngwane kana go ntse tsamaya le ntate Khadebe ntate ngwane na ntate Khadebe ha sa lo tsamaya o re ngwa nyeo mone number 3 o lo reka tsukiri nkgona o Roma tsukiri ha sa lo nyame ka lona letsatsi le o fitlela ka lena be re o fumana o no sa sutlu o sinne bua nnete mo le re kopane re thabila re o fumana mare nnete ha e hlaile ska ba thetsa bana ba fumana ha ba kuka hampe gale ba o batla ba thabile go bohloko hloka motswadi o tla ngwane hore go bohloko hloka motswadi ba thabile bua nnete ska ba ro tsamaitse go ba no so go ha no sotle e be no na o sotla a ke nke o kile ngwane wa 3 months o no ngkhona ka a itsenga no ba ngkhona ka na ditswele ska ba ngkhona ka no so tsona sa o sotla bona mo kae bona ona le bana ba ba kae ona le ditlolo na le bana ona le bagonyana le jwale o la jubane o fumane monna o nyetswa le monyane hampe ke monnena o monyetseng a le monyane fela ntsa mameletse ntho motseng wa hae
ebile ka re ha e sa le ntho ha e sa le monna hae e se leng e se le kgaitsedi hae gobane ke kgutsanana mango ha tsebe ntatae ha tsebe mae ngwaneno a le tje yeo a botsea kwa mangwana o tlo bone history ya o ja o tseba ska gone o se utlwa kwa mangwane ngwana a je go ntate kwa sello tatsi a je nka tla kare ha e sa le sello tatsi o la o fa ngwaneno ba reng ke puleng ha o qeta wa mosia le yena le monyane ha sa lo ya o tsamaela usumaneng eno a hlokaetseng ha sa le nyamela o kgutlile punyana le 10 months 10 years puleng ba ntse ba hodiswa ke mang ke ena motho o reng nna o sotla bua nnete hayi njalo jwale ska gone o sotleya o seno re thabile yaxolisa go tshwara re thabile le rona re thabile haholo into engizisa apha ingulo into ingulo ingulo oye uzophila kuba ke andilali andithini Amen. kodwa ndiyabacinga abantwana ke badimo ba o hutulla moo teng ndidinga nemali ukuze ga ba leboga ngoku puleng walla o re mme msia ke le monna ga o ne o gotlela ko o re ga o na gotlela kwana o tshwanetse o bone o dula mona gona ke setema sa moleng o tlo go nyamelela gape bana kgale ba o sokola re tla bona ga o ne re tlole se re itse re tlo tsamaisa matlo pele mabitla pele ga o qeta o lo dula le puleng botshabela o ya ga puleng ga re qeta re bona nna re go kopanyetsa konyana jwang gore re o hlatswe sesila sa batho bano ka go fela ba hlokaetseng ndizawuhlala apha yabona ndizawuhlala apha kodwa ugqiba kwam ke ngoku uzawukhapha ndiye kwentombazana le nantsika andimgatyanga intombi yam hayi andigatyanga uzandisa naye kuya anti uyamazi naye apha khoyo yausimangala yaseblief bana ba hodile ge o dise ditlogolo ke a o kopa tswetswetswetswetse ga se lenyalo ebile ga le tsebang a ko dule le bana ba gago a bona ba llele jang ja go le go kula ngwena ke yona dipele tsa ba o tshogre ka dipele jana ntho nka ka entsha maikutlo ka fela ke kgotsofetse ke tse ke kgotsofetse ga hlaile gona ne sentse re ipuletse re ga rena batswadi ke thabile sukela ngoku ndizaba ngumama oright ndizaba nalo ithando na a ke tsebe o tsamaya ga ke tsebe ba bana ba ka ba nlelela ga ke tsebe o tsamaya ke nxelikola ndiphazamile ke lebile nna ga re thotse mama rona nna e ne sa ntshwara gantle ga ntse ke bona bana ba bangwe ba phela ga monate batswadi ba bona so itse ga kutlwa molatsi wa gore mme ba ka o tlhaile ka utlwa ke thabile gagolo so ke thabile ga mmogo le family ga motsho ke batla bophelo ba rona ga mmogo le ena le viswa ngwaneso bo tswele pele namhlanje kumnandi ngoba nam ndizawufana nabanye abantwana abathi mama ababakhombayo ke leboa Khumbul'ekhaya haholo gobane o ntsha le ditopo mabitleng le ka rampa nyeo ya lefatshe le metsing ka re modimo ka ge o hodisetsa lona o semakaleng gale o re sokodisa o siile ntate e be tsena tso ntse o di bua baneng e be o bua nnete e le gore ga o hlaile jalo o nyolotswe ke bafatshe ke bonkgone le bontate mogolo le bohle ba ileng e be o tlile ka sepheo le morero baneng o tlo bona ditloholo o dule o bo mme wane o se hodile le bolelo le a fela thuta e sale o semakaleng kwazi kwakuhle ukubona umama uDimakatso ehlangana nomndeni wakhe emva kweminyaka eminingi kangaka sofisela konke okuhle uMargaret Myocwane wasibhalela kwaKhumbul'ekhaya icela simsize simfunise indodakazi yakhe uNthabise nginazo asizibonele udaba lwakhe kabanzi endabeni ethemfushane kwabalahlekile kuleli sonto nguMargaret wakwanazo ngane kwaMyocwane ezondwane
Ngibhalele Khumbul'ekhaya ukuthi ingcede ngifuna umntanami wentombazane. Umntanami sahlukana naye eStenga kwaMadunduba. Igama la umntwana uNthabiseni wakwanazo. Elinye sasimbiza ngathi nickname yakhe kwakuwuCococo. Ngaphunga mina kwaMadunduba ngaye eThekwini ngayosebenza ngamshiya lapho. Manje ukuthi engizothi mangisebenza ngihambe ngiyombona eStenga. Azange ngisaphumelele ukuyombheka mina eStenga umntwana. Ngabuya ngeza la eGoli. Ngahlangana naye ubaba lo. Safonela le eStenga ngo92. Sifonela uNthabiseni bathi nawu bamtshontshile kwaMadunduba lapha kwaMadunduba. Utshontshe umfana kwaMiya usesigodini sakwaMiya eStenga eXhobo. Ngangayazi iXhobo ukuthi izophuma ngitshone kuphi neXhobo. Angiphili impilo yami incane. Ngihlala ngiyola le ibhedlela ngihlale ngibuye. Hayi. Sengiphila ngalo mshini. Ngidala ngawo ngivuka ngawo. Ngiyayisola ngento ayenzakala ngumntanami. Ngiyamfuna. Ngifuna abuye ezikini. Lohlala nomamakhe. Ngithabiseni wakwanazo. Baba kwaMvelase yamazi ukuhlashona babakho. Ngakhulisa njengoba ngakushiya. Ngiyakuthanda Nthabiseni ngayenziwa isimo ukuthi ngushiye nawe ngithi asikhubone isimo sasihlele eThekwini nawe. Sesasenyuka namhlanje ngisakuthanda mntanami. Ngicela sibe sonke ungikhumbule ngoba nawe Khumbul'ekhaya uyayibona awungifuna awuzami mina ngizamile ukuthi ngikufune. NaseStenga wena uzami lutho. Ngicela ubuye uze kumamakho. Nalabo engangingishilo Nthabiseni bakwanyongo. Ngiyacela baseStenga angibeka ngacala umuntu ngicela nje ukuthi umntana abe phambi kwami. Uma beniyambona lapho nimtshela ukuthi uyafunwa eZondi. Umamakho uMakreti. Nawe babumiya ke ngoba umntana ngiyezwa kuthiwa ukuwe. Ngicela ungiyezwe umntana nami ngiyamcela. Uma ungaba nolwazi nokuthi kwenzekani kuNthabise enginazo, sicela usithumele iSMS ku42988. Khumbula ukuthi iSMS ngayinye izokubizwa 150. Uzungakhohlwa ke mbukela ukuthi ungasivakashela kuwebsite yethu. Ikheli lethu nali www.khumbul'ekhaya.net.za. Siphinde sitholakale futhi kuFacebook, Instagram kanye neTwitter. Bukela mathandekayo sesifikile futhi leso sikhathi sokunifundela enye izincwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ayifundeka ngalendlela. Dear Andile Khayelisiwe, ngibhala lencwadi ngicane ngifunise laba abalandelayo. Umleleki Jacob Dinane, uNomathemba Maria Msibi Dinane kanye noGeorge Dinane. Bonke labantu bazalwa uGertrude Dinane owayehlala e7189 Vilakazi Street, Orlando West. uNomathemba Maria Msibi washiya umama komunye ugogo eVetkopen ngonyaka ka1974 ngenyanga kaDisemba. uJacob Mleleki Dinane wathi kimi uzoya eSwazini, eBotswana noma eTanzania. Wahamba ngonyaka ka1978 ngoSeptemba kanti lokho kwaba ukumgcina kwami. Okungiphatha kabuhlungu ukuthi baduka bengaphethe lutho. Angazi ukuthi banawo yini ama-IDs, banazo yini izingane futhi ngingazi nokuthi basaphile emhlabeni yini. Ngiyacela ukuthi uma bezwa lo mlayezo bathinte iKhumbul'ekhaya, yimina ozithobayo, umfowabo omncane uJosiah Msibi. Ngiyabonga. Mbukelo mothandeka uma ungaba nosizo ekutholeni umlekeleli Jacob Dinane, uNomathemba Maria Msibi Dinane kanye noGeorge Dinane. Usithumele ifax ko86 511 7440. Usithumele ne-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Ukaphinde futhi usithume incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. Endabeni yethu emfushane kusihlwa sihlangana noPinky Mthembu ocela ukufundiswa ubaba wakhe uSteve Mahlangu. Igama lami yimuPinky Odrisiahi. Ngishadile ngihlala ePitori. Khona manje ngila kumamami uNtombana Paulina Mdube Mthembu. Ngicela iKhumbul'ekhaya incede ukuthi ngizothola ubaba wami uSteve Mahlangu.
uSteve Mahlangu bekahlala nomama ngo-1966. Washiya umama ngo-1967. Amithi bekaze nje eSewefontein ngomsebenzi. Bekasebenza e-Eskom e-power station. Wase ubaba uyahamba. Bekangazi ukuthi umama umithi. But ubaba watshela umama ukuthi yena ubuya eSprings. So since then ubaba azange ngiphinde ngimbone. Ngikhule like ubaba omkhulu wami ngimthatha as ubaba wami ngoba naye bekakhona empilweni yami, and then umama naye azange ngisogolise. Ngikhule like kahle. Mara base ngikhula ngiya kuya ngibona ukuthi iminyaka iyahamba ngabona ukuthi difficult. So ngifanele ukuthi ngimthole lo baba. Khona manje ngimfunela usiko, ngifuna ukumazi nefamily yakhe and nokuthi azongenzela amasiko wakibo, ngiyazi bonke basekhaya. Mina khona manje nginenkinga, umoya lo ufuna ukuthi khabo baba bangincede ngawo. Bangincede then ngonyathela khona ukuthi into zami zingambele kahle, bangilungisela amasiko konke izinto zami zambe kahle. And then ngifuna ukwazi nabo brothers bami nabo auntie bonke basekhaya. Khona le minyaka lengiphilile ngingazi ubaba bengasilula, beyinzima. Nomsebenzi nawo ngathatha isikhathi ukuthi ngithole umsebenzi. Abantwana bayabuza, mama wena ubaba omkhulu uphi?" Lesikhathi ngathola umsebenzi ngoba ngikhumbula one day ngitshela ugogo nomkhulu before bazoshona. Ngithi ungathi maso uhamba uye le, ngicela ukuthi mawufika phambili ungivulele izindlela. Utshela abogogo abomkhulu ukuthi bavule izindlela, maybe uzahlangana nakhabo Steve le bakoMahlangu batshele ukuthi hey umntwana uyanifuna le emhlabeni. Wena baba Steve Mahlangu, ngiyacela yimi umntwana wakho uPinky Odrisiyakhi, umntana kaPauline, ngicela ukuthi lapho khona or amafamily wakho rubani lapho enikhona, ngicela ukuthi ningisize ngimthole uSteve Mahlangu. Isinanazelo saka Steve Mahlangu umntana wasenkosini, ngiyanicela umhlaba wonke jikelele. Ngicela usizo lenu kubhlungu enhlizweni yami. Mara mangamthola ubaba ngisho ukuthi ngimthole ukuthi asaphila emhlabeni. Noba ubaba maybe angimtholi, ngimthola sakashonile, at least bonabo bangamukele endlini, bangamukele efamilini yabo bonke. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuSteve Mahlangu, sicela usithumele iSMS ku 42988 kanti iSMS ngayinye izokubizwa 150. Kwabalahlekile kuleli sonto sivula ngoNosipho Ndlovu wase-Ladysmith osesithombeni ocela ukufundisa umama wakhe angamazi, uNtsibeng Mukwena wase-Eastern Cape. Umma Basuthu Miriam Lekhanyane wase-Pretoria ufuna umfowabo osesithombeni uSamuel Nkamula Lekhabagaba Lekhanyane owanyamalala ngo-2008 akwazi ukuthi washonaphi. Kanti lapha esithombeni sinoNomgqibelo Sophie Sibanyoni wasesiyabuswa ocela ukufuniswa umfowabo uSomsewu Justice Sibanyoni odume ngoSjwembu noma Rasta owanyamalala ngo-1993 akwazi ukuthi wayaphi. Nangu uSifiso Ellen Ntanzi waseshowe lapha esithombeni ufuna ubaba wakhe angamazi uBonkosi Chushela Ntanzi. Bese kuthi uYvonne Aphane waseLimpopo osesithombeni naye afuna ubaba wakhe uAndris Mulapo waseMashishini agcinana naye kudala. uPulane Cynthia Rakometsi waseQwaqwa ucela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uThepo Ditadi owanyamalala ngo-2014 eseThokoza. Kanti uAndiswa Nobuhle Phongco wasengqeleni osesithombeni ufuna umama wakhe uNonsundu Cynthia Khalimashe owanyamalala ngo-1997 eyofuna umsebenzi. uJabulane noMbalekelwa Mulifi baseNewcastle bacela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uDumsane Joseph Mulifi owanyamalala ngabo-1980 eza lapha eGoli ezosebenza. uSandile Phendukani Ndwandwe osesithombeni wakoNongoma ufuna umama wakhe uLindiwe Mthembu kanye nezingane zakubo uSibusisi noGugu noMbali bonke bahlala eMangozi. Kanti lapha esithombeni sinoNthabeleng Ramanase wasematatiyela ucela ukufuniswa umfowabo uThapelo Daniel Ramanase owanyamalala ngo-2011 eyofuna umsebenzi eKapa.
Umndeni wakaMatlibiyane eLimpopo ucela ukufundiswa lona usesithombeni. uManhlane April Matlibiyane owanyamalala ngo-2001 sola sengathi useBloemfontein. uSandile Vincent Sibeko waseQwaqwa ufuna ubaba wakhe osesithombeni uSabelo Isaac Ngubane wasemsinga wayehlala eHillbrow ngo-1995. Kanti noJohannes Lali Mathebe osesithombeni waseMiddelburg ufuna ubaba wakhe angamazi uGeorge Mamba waseBushbuckridge. uSamkelisiwe Zama Ngcobo waseLady Smith osesithombeni ufuna ubaba wakhe uZakhele Johannes Ndlovu owayehlala ePietermaritzburg engumthwebuli wezithombe. Bwelizvala ngoZanele Masilela waseMiddelburg ufuna umfowabo osesithombeni uDavid Magasi Masilela wanyamalala ngo-1996 eza eGoli lapho wayesebenza khona. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Sizawuhamba siyamasambeni ngokuza sophinde ubuye sikuzamela imali naku umntana kwakho ufuna ugoduka ufuna uhoya yena yedwa ungabahoya basekhaya Uzokuya mina ekhaya ngiyayazi indlela. uzawuyazi indlela ngoku umntakamali bekudala ungayazi uhlela Abaziyo bathi okungapheli kuyahlola. Mina ngithi asiphinde sihlangane futhi esontweni elilandelayo ngesikhathi esifanayo khona lapha eSABC1 unqa phambili. Nilale kahle. Izobona abangani ezidukelene abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa